Ers dros hanner canrif, mae canolfan ddarlledu BBC Cymru fan hyn yn Llandaff wedi bod yn gartre i'r aglenni mawr y cyfnod. Mae'r adeilad ei hun ar y fin taweli wrth i'r staff ola symud i bencadlus newydd yng nghanol Caerdydd, a'r rhaglen yma yn ei plith. Ond cyn symud wythnos nesaf, dyma gyfle i glywed gan rai sydd wedi meithrin gyrfaoedd yma ac i gofio ychydig o'r sioe mawr. Dyma Hugh Thomas. Yr agoriad swyddogol ym 1967, y dywysoges Margaret wnaeth godi'r llen ar adeilad arloesol. A dros y blynyddoedd, daeth yn gartref i raglenni mawr adnabyddus. Croeso i Billy Dowcar. Ac o'r stiwdio mami, fydd y Billy Dowcar yn hedfan bob wsnos. Roedd yna raglenni i blant. Ac rwy'n cofio nawr, ni meddwl bod ni'n fechgyn mawr. A ffefrynnau sydd wedi para am oes. Mae rhan fawr o yrfa Betty George wedi bod ynghlwm â'r ganolfan ddarlledu. Dwi'n cofio pobl yn ymfarchio yn y ffaith bod nhw'n gweithio mewn lle fel hyn, achos oedd e'n mor fodern, ac oedd y dechnoleg ddiweddara yno. Ac yr hyn o'n un deimlo ar y pryd oedd bod ni gyd yn un teulu mawr, cytun, felly bod fi'n edrych drwy sbectrol liw, dwi'n gwybod, ond dyna'r teimlad ar y pryd. Ar y cychwyn, fi oedd hi'n un o'r ychydig ferched yn yr ystafell newyddion, cyn dod yn brif gyflwynydd ar raglen newyddion. Os fe dda i chi, y cwestiwn... Dda i ddim yn dod yn agos i'r lle pan fydd y lle yn cael ei ddymchwel, er ymod i'n basio fe'n aml. Ond, chymod, mae'r atgofion, mae gen i lawer wrth gwrs o atgofion personol hefyd, a mae hynny'n bwysig iawn. Rai, fi'n gwybod bod y gwestiwn twpi o fi'n, ond beth wyt ti heno? Plymer. Yn y 70au, roedd ser mawr y cyfnod yn crwydro coridorau yn Llandaff. Roedd hi'n gartref i raglenni i Gymru ac i'r rwydwaith hefyd. Noswaith dda, mewn 4 awr, fe fydd y blychau pleidleisio yn y referendwm datganoli yn cael. Ac fel canolbwynt i raglenni newyddion S4C, mae straeon mawr y dydd wedi paratoi a'i darlledu o Llandaff. Pan benderfynodd Ray ac Elaine Pai werthu i ti yn rhywbaina? Fe ddechreuodd Menna Richards ar ei gyrfa yn nyddiau cynnar Radio Cymru a raglen heddiw ar ddiwedd y 70au. Fel adeilad, mae'n adeilad pwysig o ran i bensarniaeth, ond hefyd wrth gwrs, beth oedd yn digwydd yn yr adeilad oedd yn cyfri? Bod gymaint o gredigrwydd yna, gymaint o dalent. Pan daeth hi nôl fel rheolwr BBC Cymru i gyd yn y flwyddyn 2000, roedd hi wedi synnu braidd. O'n i ddim yn disgwyl byddai hynny'n digwydd i fi byth, achos pan es i oma, faint bron 20 mlynedd cyn hynny, fe wedodd un o'r fosses y BBC wrthai, na fyddwn ni byth yn dod nôl i'r BBC oherwydd bod fi'n brydach i'r gorfforeff. Ond dyna fe. Sut line, Reg? Diod i bawb. Priodos ydi hwn. Nid anglad. Yr archif sy'n llawn ffrwyth y cynhyrchiadau gafodd ei ffilmio yn Llandaff. Ac wrth baratoi i gair drysau ar hen adeilad, mi fydd atgofion o'r rhaglenni hynny yn cadw'r ganolfan ddarlledu yn y cof. Mi fydd Ellis Roberts yma gyda'n bwletin hwyr ni am 5 munud i 9. Tan hynny felly, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni a nos da i chi.